Bore da, a chroeso I Wasanaeth Boreol Eglwys Dewi Sant ar y 9fed Sul Gwedi'r Trindod. Ymgrymed pawb I lawr I enw'r addwyn oen, yr enw mwyaf mawr erioed a glywed sôn, a clod y mawl y parch ar bryd, mo beth I enw'n arglwydd ni, mo beth I enw'n arglwydd ni. Mae enw'r Iesu ci yn llawer gwell na'r byd, a'r disglair nefol ni sy'n rhoddi arno'i bryd, ei ddawn a'i ras a'i gariad ryd, sy'n llanw'r nef yn llanw'r byd, sy'n llanw'r nef yn llanw'r byd. Cyd-uned nef a llawr, a phob creadur byw, I foli yma nawr, iachawdwr ganol ryw, ar oen I farw yn ein lle, clodfored pawb ei enw ef, clodfored pawb ei enw ef. I'r gogledd dwyrain de, ac i'r gorllewin haith, yr elor enw yn y glod mawr am bob iaith, am y glwyf a'r oen a'i gariad rhag, oed sain glodforedd yn moblad, oed sain glodforedd yn moblad. Yn enw'r Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân. Amen. Dad y gogoniant, sanctaidd a thragwyddol, edrych arnom yn awr mewn gallu a thregaredd, bydded i'th nerth o'r chfygu ein gwendid, i'th lewyrch o leo ein dallineb, ac i'th ysbryd ein denu at y cariad hwnnw, sy'n cael ei ddangos a'i gynnig I ni gan dy fab, ein gwaredwr Iesu Grist. Amen. Felly, cyffeswn ein pechodau, a cheiso gan ein tad, ei fyddeiant a'i dangnefedd. Dad nefol, yr ydym wedi pechu ar feddwl gair a gweithred, a heb wneud yr hyn a ddylem. Mae'n wir ddrwg gennym, ac yr ydym o ddifrif yn edifarhau. Mwyn dy fab Iesu Grist a fu farw drosom, meddaiain i'r cwbwlaeth heibio, ac arwain ni yn ei ffordd ef, I gerdded fel plant y goleuni. Amen. Yr holl alluog Dduw sy'n maddau I bawb sy'n wir a difeiriol, a drigyrhau wrthych a chryddhau o bechod, a'ch cadarnhau mewn daioni, a'ch cadw yn y bywyd rhagwyddol, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen.
Gogoniant I Dduw, gogoniant I Dduw, gogoniant yn y goruchaf. Gogoniant I Dduw, gogoniant I Dduw, gogoniant yn y goruchaf. Gogoniant yn y goruchaf I Dduw, ac ar y ddaear tangnefedd i'r rhai sydd wrth ei fodd. Molian nhw'n di, bendithiwn di, a volwn di, gogonefwn di, diolchwn I ti am dy fawr ogoniant, arglwydd Dduw frenin nefol, Dduw dad holl a lluog. O arglwydd unig mab Iesu Grist, o arglwydd Dduw oen Dduw, na bytad, sy'n dwyn amaeth bechod y byd, trig ar hawr Dduw, trig ar hawr Dduw, tydi sy'n eistedd ar fy heilaw Dduw dad, derbyn ein gweddi, derbyn ein gweddi. Oherwydd ti yn unig sy'n sanctaif, ti yn unig yw'r arglwydd, ti yn unig o Grist gyda'r ysbryd glân, sydd orych am yng ngogoniant Dduw dad. Gogoniant I Dduw, gogoniant I Dduw, gogoniant yn y goruchaf. Amen. Amen. Y colect ar gyfer y 9fed Sul wedi'r Trindod, gweddiwn. Holl alluog Dduw, anfonais ysbryd glân I fod yn fywyd a goleunith Eglwys, agor ein cylonnau I gyfoeth dy ras, fel y dygwn ffrwyth yr ysbryd, mewn cariad a llawenydd a thangnefedd, trwy Iesu Grist ein harglwydd, sy'n fyw ac yn teyrnasu gyda thi yr ysbryd glân, yn un Duw, yn awr ac am byth. Amen. Daw'r darlleniad allan o Exodus, pennod 15. Aeth holl gynulliad pobl Israel ymaith o Elim, ac ar y 15fed dydd o'r ail fis wedi iddynt adael Glawd yr Aifft, deithant I Anialwch Sin, sydd rhwng Elim a Sinai. Dechreuodd holl gynulliad pobl Israel rwgnach yn erbyn Moses ac Aaron yn yr Anialwch, a dweud wrthynt, O, na fyddai'r arglwydd wedi gadael I ni farw yng Ngwlad yr Aifft, lle roeddem yn cael eistedd wrth y crochanau cig a bwytau'n gwala o fwyd. Ond yr ydych wi wedi ein harwain allan yma i'r anialwch mwyn lladd y dyrfa hon I gyd a newyn. Dywedodd yr arglwydd wrth Moses, byddaf yn glawio arnoch fara o'r nefoedd, a bydd y bobl yn mynd allan a chasglu bob dydd ddogn diwrnod, mwyn I mi ei profi a gweld a dynt yn dilyn fy nghyfraith a'i peidio. Dywedodd Moses wrth Aaron, dywed wrth holl gynulliad pobl Israel, dewch yn agos at yr arglwydd, oherwydd y mae ef wedi clywed eich grwgnach. A thrawodd Aaron yn siarad â hwy, a hwythau'n edrych tua'r anialwch, ymddangosodd gogoniant yr arglwydd mewn cwmwl. Dywedodd yr arglwydd wrth Moses,
Yr oedd wedi clywed grwgnach yr Israeliaid. Dywed wrthynt, yn y cyfnos cewch fwyta cig, ac yn y bore cewch eich gwala o fwyd. Yna byddwch yn gwybod mai myfi yw'r arglwydd eich Duw. Yn yr hwyr, daeth soffl ieir a gorchuddio'r gwersyll, ac yn y bore roedd haen o wlith o'i amgylch. Pan gododd y gwlith, yr oedd ceinen denau ar hyd wyneb yr anialwch, mor denau a llwydrew ar y ddaear. Gwelodd yr Israeliaid ef a dweud wrth ei gilydd, beth yw hwn? Oherwydd nid oeddent yn gwybod beth ydoedd. Dywedodd Moses wrthynt, hwn yw'r bara a roddodd yr arglwydd I chwi i'w fwyta. ac adar hedegog fel tywod ar lan y môr. Parof I fynd ddisgyn yng nghanol ei gwersyll, o gwmpas ei pebyll ym mhobman. Bwytasant hwythau a chwasant ddigon, oherwydd yr oes I fynd a'i dymuniant. Gwrandewch Efengil Crist yn ôl Sant Ioan, gogoniant I ti o arglwydd. Felly pan welodd y dyrfa nad oedd Iesu yno, na'i ddisgyblion chwaith, aethant wythau i'r cychod hyn a hwylio I Gapernaim I chwilio am Iesu. Fe gawsant ef yr ochr draw i'r môr, ac meddent wrtho, Rabi, pryd y deithos ti yma? Atebodd Iesu hwy, yn wir rwy'n dweud wrthych, yr ydych yn fy ngheisio I, nid am I chwi weld arwyddion, ond am I chwi fwyta'r bara a chael digon. Gweithiwch, nid am y bwyd sy'n darfod, ond am y bwyd sy'n para I fywyd rhagwyddol. Mab y dyn a rydd hwn I chwi, oherwydd arno ef y mae diw y tad wedi gosod sel a'i awdurdod. Yna gofynasant iddo, beth sydd rhaid I ni ei wneud I gyflawni'r gweithredoedd a fynd diw? Atebodd Iesu, dyma'r gwaith a fynd diw, eich bod yn credu yn yr un y mae ef wedi ei anfon. Os felly meddent wrtho, pa arwydd a wneud I ni gael gweld a chredu ynot, beth fedri di ei wneud? Cafodd ein hynafiaid fanna i'w fwyta yn yr anialwch, fel y mae'n ysgrifenedig, rhoddodd iddynt fara o'r nef i'w fwyta. Yna dwedodd Iesu wrthynt, yn wir rwy'n dweud wrthych, nid Moses sydd wedi rhoi'r bara o'r nef I chwi, ond fy nhad sydd yn rhoi I chwi y gwir fara o'r nef. Oherwydd bara diw yw'r hwn sy'n disgyn o'r nef ac yn rhoi bywyd i'r byd. Dywedasant wrtho ef, Syr, rho'r bara hwn I ni bob amser. Meddai Iesu wrthynt, my fi yw bara'r bywyd. Ni bydd eisiau bwyd byth yr y sawl sy'n dod at y fi, ac ni bydd syched byth yr y sawl sy'n credu yno fi. Dyma efengil yr arglwydd, moliant I ti o Grist. Gweithiwch nid am y bwyd sy'n darfod, ond am y bwyd sy'n para I fywyd rhagwyddol.
y 7fed adnod ar 20 o'r 6fed bennod o'r Efengyl yn ôl Sant Ioan. Mae'n darlleniad o'r Efengyl yn ôl Sant Ioan heddiw yn dilyn bron yn syth, gwyrth Iesu yn porthu'r 5,000. Roedd pobl wedi mynd allan i ddilyn Iesu a gwrando arno'n pregethu. Fel yr oedd hi'n hwyrhau, fe welodd Iesu bod y dyrfa wedi blino ac angen ychydig gwluniaeth. Roedd dim unlle i'r disgyblion brynu bwyd, ac yn fwy na hynny, roedd ganddynt mor arian i brynu digon o fara i roi tymed bach i bob un ohonynt, mor niferus oedd y dyrfa. Ond fe ddaeth Andreas o hyd i fachgen a oedd â 5 torth haidd a 2 bysgodyn yn ei feddiant, a chyda'r ychydig hyn, fe lwyddodd Iesu i ddarparu lluniaeth ar gyfer y 5,000, gyda digon dros ben i'r disgyblion lenwi 12 basged o'r tymeidiau oedd yn weddill, rhag iddynt fynd yn wastraff. Doedd dim byd yn neilltuol am y lluniaeth, ychydig o fara a physgodyn, ond yr oedd yn lluniaeth digonol i lenwi bol ac i ddiwallu anghenion y dyrfa flinedig a'r llwglyd. Ar ôl iddynt gael ei gwala, yr oeddent yn fodlon ei byd. Wedi'r cyfan, mae angen cynhaliaeth corfforol arnom, ac yr oedd Iesu yn deall hynny. Yn y wyrth o borthu'r 5,000, fe welwn ni Iesu yn cymryd o ddifrif yr angen am gynhaliaeth gorfforol a'i ofal i sicrhau nad oedd unrhyw un a ddeia ato yn gadael heb i'w anghenion cael ei diwallu, boed yn ysbrydol neu'n gorfforol. Cofiwn wrth adrodd gweddi'r arglwydd, dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol. Dyma gymal sy'n gofyn i Dduw sicrhau fod gennym y bara, y bwyd sy'n ddigonol i ddiwallu rheidiau'r corff, oherwydd heb ein bara beunyddiol yn ein cynnal, sut allwn ni ddisgwyl cyflawni ein gwaith. Wedi'r cyfan, yr ydym yn gorff, meddwl ac enaid, ac mae angen cynhaliaeth ddigonol ar y tri, os ydym am fyw bywyd yn ei holl gyflawnder. Mae'n ddigon hawdd meddwl mai gwaith crefydd yw canolbwyntio ar yr ysbrydol yn unig, ond ydy hynny ddim yn wir. Fe wnaeth Iesu osod yr un pwyslais ar anghenion corfforol unigolion a gawnaeth ar ei anghenion ysbrydol. Mae'r ddau yn cydgerdded a'i gilydd, ac nid oes modd gwahaniaethu'r naill oddi wrth y llall. Wedi'r cyfan, fe gawn Iesu yn dweud, gwisgwch y noeth a bwydwch yn y wynog. Dwi'n siŵr ein bod ni gyd wedi cael y profiad o deimlo'n llwglyd, y bol yn grwgnach, a'r meddwl yn methu'n deg a chanolbwyntio ar unrhyw beth arall nes i ni gael ychydig i'w fwyta. Dyma welwn ni yn ein darlleniad o'r Hen Testament y bore yma. Roedd pobl Israel newydd gael ei rhyddhau o'i ceithiwed caled yng Ngwlad yr Aifft, ac roedd Moses yn ei harwain trwy'r anialwch. Roedd yn rhaid iddynt ffoi o'r Aifft ar frys. Roedd ganddyn nhw ddim amser i baratoi, heb sôn am gael digon o fwyd at ei gilydd i'w cynnal ar ei taith hir. Felly, ar ôl nifer o ddyddiau yn teithio trwy'r anialwch heb fawr o fwyd, a phawb yn teimlo'n flinedig ac yn llwglyd, fe ddechreuon nhw rhwgnach am Moses ac Aaron, meddent, o na fydde'r arglwydd wedi gadael i ni farw yng Ngwlad yr Aifft, lle roeddem yn eistedd wrth y crochanau cig a bwytau'n gwala o fwyd, ond yr ydych chwi wedi ein harwain allan yma i'r anialwch, mwyn lladd y dyrfa hon i gyd a newyn. Roedd pobl Israel wedi llwyr anghofio a'i llafur a'i llidded trwm a'r gamdriniaeth a dderbynion wrth lawr Eifftiaid yn ei ceithiwed. Ond, wrth iddynt brofi caledwch bywyd yn yr anialwch, roedd un peth nad oeddent wedi brofi yn yr Aifft, a hynny oedd newyn. Roedd y meddyliau yn troi yn ôl at y crochenau cig a'r digonedd o fwyd. Cryfed ei ffydd yn yw, nid oedd ei ffydd yn mynd i'w cynnal ar y daith trwy'r anialwch. Roedd angen bwyd a diod arnynt. Roedd pobl Israel yn llygaid ei lle i rwgnach. Roedd angen diwallu a'i anghenion corfforol arnynt. Ac felly fe anfonodd Duw y sofl ieir a'r mana,
Y bara roddodd yr arglwydd iddynt i'w fwyta. Fel y bara'r pysgod yng ngwyrth porthi'r 5,000, roedd dim byd yn arbennig iawn am y soflieir a'r manna, ond yr oedd yn ddigonol i gynnal pobl Israel ar eu taith trwy'r anialwch. Ac fel yr oedd Duw wedi darparu ar gyfer ei bobl yn llyfr Exodus, felly yn yr un modd, fe ddarparodd Iesu ar gyfer dywallu anghenion y 5,000. Duw sy'n cynnal yw ein Duw ni, a hynny o'r rhan corff, meddwl ac enaid. Ond beth sy'n ddiddorol am borthi'r 5,000 yn Efengil Iwan yw'r hyn a ddigwyddodd wedyn. Wedi cael ei gwala, fe fynnodd y dyrfa wneud Iesu'n frenin, ond ciliodd Iesu'r mynydd ar ei ben ei hun. Ond hyd yn oed wedi iddo ffoi, aeth y dyrfa i chwilio amdano, a phan ddeithant o hyd iddo, ddechreuodd Iesu ei cyryddu. Yr ydych yn fy ngheisio i, nid am i chwi weld arwyddion, ond am i chwi fwyta bara a chael digon. Dyma Iesu'n gweld trwy ei cymhellion. A roeddent am aros gyda Iesu oherwydd yr roeddent yn gwybod na fyddent byth yn ywynu yn ei gwmni. Bydda Iesu yn gallu darparu ar gyfer ei anghenion corfforol i gyd. Ond defnyddiodd Iesu y cyfle hwn i ddysgu am wirionedd uwch, am y pwysigrwydd o ddiwallu anghenion ysbrydol. Gweithiwch, meddai, nid am y bwyd sy'n darfod, ond am y bwyd sy'n para i fywyd tragwyddol. Mae'n llawer haws i ni ganolbwyntio a gweithio am ein bara beunyddiol, y pethau hynny sydd angen arnom yn gorfforol, bwyd ar y ford, dillad to uwch yn pennau, ac mae angen yr holl bethau hyn arnom. Ond yn ein prysurdeb o sicrhau bod y rhai ni gyd gennym yn ei lle, hawdd i ni anghofio bod gennym anghenion ysbrydol sydd angen ei diwallu hefyd. Y pethau hynny sydd yn ein cynnal ni, yn feddwl ac yn enaid. Wedi'r cyfan, nid yw'r rhain mor amlwg, efallai na dydyn nhw'n teimlo mor bwysig chwaith. Ond fe wyddom ni pan deimlwn yn emosiynol flinedig, a'n meddyliau yn dechrau pylu, bod angen i ni chwilio am gynhaliaeth i'r meddwl ac i'r enaid. Fe awn ac fe ymgollwn mewn llyfr. Darllenwn gerdd, awn am dro, gwrandawn ar ddarn o gerddoriaeth, trefnwn i gwrdd â theulu a ffrindiau. Mae'r pethau hyn oll yn gynhaliaeth i'r meddwl ac i'r enaid, fel y mae bwyd i'r corff yn ein adfywio ac yn ein cryfhau. I fod yn gyflawn a byw bywyd yn ei holl gyflawnder, mae angen cynhaliaeth ar y corff, meddwl a'r enaid. Ac felly, fe welwn ni Iesu yn symud y pwyslais o anghenion y corff i anghenion yr enaid trwy ddweud wrth y dyrfa, dyma'r gwaith a fynd yw, eich bod yn credu yn yr un y mae wedi ei anfon. Yn y gwaith o gredu, fe gawn gynhaliaeth ysbrydol, ac yn ein perthynas â Duw yng Nghrist Iesu, y cawn y gynhaliaeth y mae ein heneidiau'n llefain amdano. Oherwydd Iesu yw bara'r bywyd, trwy gredu ynddo a thrwy ymddiried ynddo, y cawn y gynhaliaeth ysbrydol rydym angen i ffynnu fel plant Duw, mewn corff, meddwl ac enaid. Amen. Cyd adroddwn y credon Eceia. Credwn yn un Duw, y Tad holl alluog, gwneithir o'r nef a deiar a phob peth gweledig ac anweledig. Credwn yn un arglwydd Iesu Grist, unig fab Duw, a genhedlwyd gan y Tad cyn yr oll oesoedd. Duw o Dduw, llewyrch o lewyrch, gwir Dduw o wir Dduw, wedi ei genhedlu, nid wedi wneithir, yn un hanfod ar Tad, a thrwyddo ef y gwnaed pob peth. Ein mwyn ni ac ein hiachawdwriaeth, disgynodd o'r nefoedd, trwy nerth yr ysbryd glân daeth yn gnawd o fair forwyn ac fe gwnaed yn ddyn. Fe groeshoeliwyd drosom dan Pontius Pilat, dioddefodd angau ac fe claddwyd. Atgyfododd y trydydd dydd yn ôl ysgrythyrau ac esgynodd i'r nef, ac yma'n eistedd ar ddy heilawr Tad, a dawd rychefn mewn gogoniant i farnu'r byw a'r meirw,
ac ar ei deyrnas ni bydd diwedd. Credwn yn yr ysbryd glân, yr arglwydd rhoddwr bywyd, sy'n deillio'r tad a'r mab, ac ynghyd â'r tad a'r mab a gyd a ddolir ac a gyd o goneddir, ac a lefarodd trwy'r proffwydi. Credwn yn un eglwys lan gatholig ac apostolig, cydnabyddwn un bedydd maddeuant pechodau, a disgwyliwn am atgyfodiad y meirw, a bywyd y byd sydd i ddyfod. Amen. Gadewch i ni weddio ar y tad drwy'r mab, sydd wedi rhoi'n i'r gras i gyflawni a'i ewyllus. Bendithiad y ffyddloniaid a'r tangnefedd yr undod sy'n ein selio yn yr ysbryd. Gall ioga weinidogion Eglwys i roi gwir fara'r bywyd i bawb sydd yn chwilio amdano. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Dy roi fyd gofidus, y sefydlogrwydd a'r cydernid, na fedr unrhyw un ond ti ei roi. Datgelad ewyllus i bob aelod o'th greadigaeth ynol, fel y gall pawb dy wasanaethu yn unol ar doniau o rwy ti, wedi ei rhoi iddynt. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Dyr o ras i ni yn teuluoedd a'n ffrindiau, mwyn i ni fedru amlygu didwylledd ein ffydd yn ein geiriau a'n gweithredoedd. Pura ein cymhellion, fel nad edrychwn am elw materol pan elwyr arnom i thwasanaethu di. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Diwalla bawb sy'n ywynu ac yn sychedu am iachawdwriaeth. Weddiwn dros bawb sy'n dioddef mewn corff, meddwl neu ysbryd. Amgylchyna hwy a thysbryd iachawol, a chysur dy bresenoldeb. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Amddiriedwn i thofal grasol bawb a fi farw yn ffydd Crist, a molwn di am dy holl ffyddloniaid, gan ymlawenhau gyda hwy yng nghymundeb y saint. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Gan ymddiried yng Nghrist, y gwir fara bywiol, offrymwn ein gweddiau yn ei enw ef. Amen. Y mae'r arglwydd yma, y mae ei ysbryd gyda ni. Dyrchefwch eich calonnau, yr ydym yn ei dyrchafu at yr arglwydd. Diolchwn i'r arglwydd ein Duw, iawn i'w rhoi ein diolch a'n clod. Iawn yn wir ein dyletswydd yn llawenydd bob amser ac ym mhob lle, i'w diolch i ti, Dad Sanctaidd, o llalluog a beth fywiol ddiw, trwy Iesu Grist ein harglwydd, sydd trwy ei angau ei hun wedi dinistrio angau, a thrwy ei atgyfodiad i fywyd wedi adfer i ni fywyd tragwyddol. Felly, gyda llir yngylion a holl gwmpaeni'r nef, gyhoeddwn o goniant denw ac ymuno â hwy yn ei hemyn di derfyn o fawl.
sanctaif, arglwydd Duw gallu hanner. Nefadau sy'n llawn o ffogoniant, Hosanna, Hosanna, Hosanna yn y goruchaf. Bendigedig yw'r Lôn sy'n dyfod yn enw'r arglwydd. Hosanna, Hosanna, Hosanna yn y Cofiwn am ein harglwydd Iesu Grist, yn sefydlu'r swper olaf, ar y noson honno y bradychwyd ef, ar y noson cyn a'i groes hoeliad. Dyma dywed Sant Paul wrthym. Oherwydd fe dderbyniais i oddi wrth yr arglwydd, yr hyn hefyd a droddodais i chwi, i'r arglwydd Iesu, y nos y bradychwyd ef, gymryd bara, ac wedi ddoddiolch fe'i torodd a dweud, hwn yw fy nghorff sydd er eich mwyn chwi, gwnewch hyn cof amdanaf. Yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro ar ryfwch ef, cof amdanaf. Oherwydd bob tro y byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd hyd nes y daw. Fel y dysgodd ein hiechawdwr ni, gweddiwn yn hyderus. Ein tad, yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, gwneler dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y myddeiwn unna ein dyledwyr, ac nac arwai ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg, gan is eiddot ti o'r deyrnas, a'r gallu a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. A chymerwn ened i fyfyrio ar y cymyn bendigaid, ac ar o'r chymyn Iesu, gwnewch hyn cof amdanaf. Gan gofio troion eisoes yr ydym wedi penlinio wrth fwrdd y cymyn, ac estyn ein dwylo i dderbyn y bara corff Crist ac yfed o'r un cwpan gwaed Crist, gweddiwn gyda'n gilydd. O wynfededig arglwydd mewn undod a holl bobl ffyddlon ledled y byd, ger bron pob allor yn Eglwys lle dethlir yr Iwcharist, dymunwn offrymu ti fawl a diolch. Cyflwyna fi ti fy enaid am corff, gan dair ewellusio bod yn un a thyn wastadol, am na allaf yn awr dy dderbyn yn y sacrament, tyrd yn ysbrydol i'm calon, gwnaf fy hun yn un a thi, cofleidi af di a chalon, meddwl ac enaid, na foed fyth i ddim dy wahanu di o ddiwrthyf, fel y gallaf fyw a marw yn dy gariad. Amen. Sy'n dwy'n am eich bechod a'r mi.
Diolchwch i'r arglwydd, oherwydd graslon yw, a'i gariad sy'n dragywydd. Weddiwn. Dad sanctaidd, a'n galwodd ni ynghyd, rhoi ni weledigaeth o'r byd newydd, lle y datgyddu lawnder dy dangnefedd, cynnull bobl o bob hil ac iaith i gyfranogi o wledd dragwyddol Iesu Grist a'n harglwydd. Amen. Trwy'r anialwch, mi berer un gwael ei wedd, nad oes anodd nerf na bywyd, mel yn gorwedd anybedd. O llallïog, ydy'r un am cwyd i'r lan, ydy'r un am cwyd i'r lan. Colodd yn dan yr o'r nos i'n harwain, ar o'r golofn i'w dydd. Dal fi pan y bwynteith o'r mannau gairon yna ffordd sydd. Roim fanna, mel na boim lwfrhau, mel na boim lwfrhau. Agoreth yn honnau melys, sydd yn y tarbio'r graig i maes, hyd yr anial maith canlyned, a fan iachawd o'r iaith gras. Roim hynny, dim i mi ond a fwynhau, dim i mi ond a fwynhau. Pan y fwynhau trwy o'r fonen, angau craelon anau rym, ei ffos trwy fi gyns da hynam, am yr ofna bellach ddim. Buddugoliaeth, wnai mwyddion ei chyd, wnai mwyddion ei chyd. Gweddiwn am fendith Duw. Bydded i'r arglwydd Iesu eich bendithio a'ch cadw, bydded i'r arglwydd lywyrchu ei wyneb arnoch a bod yn drigarog wrthych, bydded i'r arglwydd edrych arnoch yn gariadus, a rhoi chwi dangnefedd, a bendith Duw holl alluog, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân, a fo'n eich plith ac a drigo gyda chwi yn wastad. Amen.